Апальма зфо ахәаҷақәа абжьы ҟаԥшьи уругваитәи аԥарԥалыкьи ҳтәыла иқәнагалеижьҭеи Аҟәа ақалақь аҿы 522 пальма ҳасаб зутәу ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп. Урҭ рахьтә 400 пальма инарзынаԥшуа изныкымкәа ирхәышәтәхьеит, 180 пальма ахәышәтәра зҭахым ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳазну аамҭазы Аԥсны аекологиа, аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз ақәҵарала Аҟәа ақалақь аҿы иазԥхьагәаҭоуп 10 пальмак ашьапы иқәкны ахҵәара. Арҭ апальмақәа акырынтә ишырхәышәтәхьазгьы иамыхәаӡеит. Ахәаҷақәа згәылалаз апальма ҵлақәа ршьапы дырҩеит. Ари афиниктә пальма ҳәа иашьҭоуп. Ари аҩыза апальма иазҳарц азы шәышықәса инареиҳаны аамҭа аҭахуп. Аха ари апальма иахьа ахҵәара ақәшәоит. Иара ашьапы уалакьысыргьы иубарҭоуп аҵла шҩахьоу. Апальма ҵлақәа рыхҵәареи реилыхреи рзы аусурақәа мҩаԥысуеит аидгылара Леон Инал-иԥа рымҩақәа рҿы. Аҩақәа ахьыҟақәоу зегьы аабаҟа ашьапы аҩақәа аԥаҳҟоит. Егьыс амахәқәа илеины иҟақәоу амаҳхуеит, иҳарԥшӡоит иахьынӡаанхо. Убартәи ауп, иара ианԥыҟалакгьы, амахә анԥыҟалак ахәаҷа агәылоуп. Иԥсны иҟақәоу ауп ахәшә иақәырҭәақәаз, зыԥсы ҭоу ауп. Апальмақәа реиқәырхаразы аспециалистцәа рхы иадырхәоит адунеи зегьтәи аԥышәа. Иԥҟоу апальма ҵлақәеи амахәҭақәеи ухы иаурхәар ҟалаӡом еиуеиԥшым аргыларатә усхкқәа рҿы. Ветки, которые мы срезаем, пальмы, иногда предприниматели обращаются к нам для того, чтобы делать какие-то там навесы. Я думаю, что надо понимать, что этого делать нельзя, потому что там может быть личинка находиться, потому что мы обрабатываем, прежде чем уничтожить эти ветки и стволы, мы закапываем глубоко в землю, обрабатываем химикатами, чтобы не было распространения. Аԥсны аекологиа институт аусзуҩцәа иахьазы Аҟәа ақалақь аҿы иқәдыргылеит аферомонтә шьацҳәақәа. Урҭ ахәаҷақәа џьарак еизыргоит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ашьацҳәақәа шьақәдыргылеит ичмазаҩу аҵлақәа рыҵаҟа. Иҳәатәуп, иԥырҟаз апальма ҵлақәа рҭыԥан аҵла ҿарақәа реиҭаҳара ргәы ишҭоу. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.